phaio jora jora sibok phai ni dhud nungai thango ছয়শ sibok phai na ছয়শ sibok phaio tai sao oro logeri tongo boni logi no tongo hani sibok gana gini tongka gana gini no tongo hani nai amobo o sibok ni mari hai ungi thango motai re teri Tunai khapangni takok tai bukuk song omahaino tini haina hai kothoma kasai phaipikha tamoni himala sini tipra sarok tong thai jaga hatai hasuk hase omahai jaga ano tongo obrokno develop khainani thang angkai basic khaiye je area gana gini wono ashram ro khainani school ro khainani rongsrungjaknai ro khainani tongthai poribes kaham khainani omahaino sung example omahaino sung nugo kaisa amsai rogo English medium ro khologoi rikhangkai gana ginini poribes environment omahaino kahamongoi sika dikdia srungtana agogoi thango omahaino mangpili tini jorani news kothmao kasai phaikya tini ang phaisok phaikya tuisa khandal amchai hekaba bo kaisa tuiwandal amchai bai ogana ginini basic khai o jaga tipra sarok tongmani thai tipra sarokni nokhuk baino krunglaijak oroni lekha pora porinani rungsrungnani bagai belaino tong kesep jaga haino omahai khlaino development ni samong yapri senani bagaino o jaga tini moha guru Goria ashram hone o jaga o songjakha angya hampano obo prai 13 বছর 12 বছর omahai ksamongoi tongkha phiaba o ashram busukjratui facility manui tong busukjratui develop ongoi tong busukjratui government naikani khai tong o ashram no thinango busukjratui develop ni hapar ba thinangni hamkrayo yapri serino government hayaka ba hapang hayakaba ashram ni committee ni bukhakti o kogram rokno salaina bagina angtini phaisok paikha norok ni buskango tongo oroni madam hayakaba oroni je ashram no naikani khai tongnai bobai angkok sanan bagai sai toknai puilauno jorani news lamsogo aw khulumka difor kaham jorani news tai nai tongnai joto takhok bukho tai luko rongno tai media rongno ani khapangni hamjangmaya pharai jorani news phaimani bagai amne songnobo khapangni hambaya pharo sagrasidi bahai bosumi songjaka bahike wansoka nangoro bahike yapri seka aw amo songsamani tai yapri semani tai wansok mani amo thamjaya khani mano wansok mani kaisa chirai phangsini no wansok mani tongmani phiaba wansok phana abono yapri sewai maya কিন্তু wansugile tongkha কিন্তু bopro yapri senai aw boyosni সাথে সাথে বারে ওই থাঙ্গাসিনি wansok mani bokhorogo chabai thango boyosni সাথে সাথে no mahaike boyoje suk bare ne wansok ma sung kotor ungui thango omahai ungte iko 2012 o jagao noktangai puila phaika bo jagani phaika o jaga age sung tongmani ungkha para ang kaijak mane umo taisa yang phaisang toisa khandon hana kintu ang tongoi phemani kamiang kha kalabono kalaboni yang kaijak phekata 2012 phaika ro kala ko kaijak mani ungkha 2009 no tapore 2009 no kaijak man tekisa kamiwa o kamini o jagawa soi pheka oro angkai oro phaimangka nini sakthar mungbai nini wansongo bai nang oro phaikya aw oro soi phekata omoke kisa lama bo gana ba road side ge oro kaisa para ketal patar jakmani ajaka soi phekata kena oro soi phaimani pore o motaino punji mani ang haino chikon sa kaisa berani no dumoi no bono khulumoi dong oro o jagawa age nogo tongphola tiro pusiyo I nogo tongphrobo ang pusioi no phaika nogo ke kaijak mani pore na ang pusioi no tongkha kaijak mani pore bo tapore o jagawa soi phaimani bo ang bono khibi ang khulumoi no tongo salcha omo phwara na khane bukhawa wan sugoino omono khulumoi tongkha salcha ang khulumoi tongkhe khorokse ano logera nai phaine hene ang wan sugoi tongmani
Koboi no tini norok bo phaika lokere nani bagai belaino khapur gatai hambaya pharo Nuk jaya ko jaya ang tongmani engkai nge omo haike no khulomoi suriwoi tongmani bisingtei 2018 o ang kaisa guru bai malaikha difor jorao ani guru no ang belake hambaya pharo tai hamjak maya pharo bo ana asuk jorao songsam mani bagai suba suru mani bagai bo ongkha o ashram ni bumung mahaguru sebashram Arjun Thakur para ke aro takar jolam aboni kaisa branch khalaika o jaga abon bungino tabo orobo mahaguru goria ashram ni phatra aw o bumung no pharjakha haike asa khetana aw hingke bono ano omti haike chuba khata ashram khalainani bagai aw babai malai mani pore khai o ashram rok mutai khulumnani bagai chuk gya phano dalan paki tisai naithotok khe mondir tisai khulumaya phano sung khano puito narakna bagai chikonsa kaisa mondir tangai phano sung motaina pusilai chung khulumai kha oja go bera bai tongmani da aw chikonsa ke ora kaisa aw sonni nok kaisa tangai ne aro no motai khulumai tongmani acha inke 2018 ni simi hinke omo haike mondir tisaboine pusi jaka tabokhe 5 বছর চলে খাটা তাবো উনি মন্দির মানে তমান সাজনে পারফেক্ট মানে বিল্ডিং বাই বা ও অকর রিজাক মানে পারফেক্ট মন্দির লুং সুজাকো ঠিনাঙ্গো বাহির ওয়ান সকই তং আও আবো নো কাইসা ওয়ান সক মানে যত জায়গানো মন্দির নাইথক দङो খুলুমনানি বাগে आंबो मुजुगो म हाइके भबिष्यत थिनांगो दालान पाकितिसा मन्दिर नाइथतो खेरनानि उंथों मुताइरंनि आशीर्वाद बाय म हाइहेने आशावै दं माने ताइ अरो पारावो ओ ग्राम रगो गोबांमा परिवार रक दङो असहाय दरिद्रता बरंनि बसाबतै लेखापरा परिवै माया उमतै हाइबो दङो के बल फालाइजानाय के मैखोथों फालाइजानाय के मुया फालाइजानाय उमतै हाइबो दङो तिनि बुमाबो फानि जरावा मैखोथों फालाइ मुया फालाइजाय थांफानो स्कुल गरै बसाबतै र परिमाया थंमा परिमाया हंगे बसाबतै उमतै हाइनो ओंनाय बनि बागैनो वान सामिया तंका परिबेस सामिया हाय नों थानाय आव बनि बागैनो वान शक माने तिनि कायसा इंग्लिश मीडियम खोलगै रेखेबा जे गरीब गुरा गुरमा परिमायाबा बुरक अर आश्रम तरफ थाइका स्कुल खोलगै रेखे बुरक परिवै मानाय हने वान शक माने माने yang tei khondal besi khai yang ni lukurok ni bagi hamkrai nai आव bun yang ni phai phano pori परिवै माने आव आश्रम तंगै परिवै मानाय हने वान शक माने निने आश्रम do tabuk bo borok no go yang माने hostel hai yang kha tongo phiaba broka ki oro do pori tong tabukla bahai school करैना और ताबुक ओ जगह के स्कूल करे बुरक स्कूल न परे तंगो जाने जा स्कूल परे तंगो गवर्नमेंट स्कूल थांगाय परे तंगो के बुरक और मोताय खुलमो मंदिर परिष्कार खायने चुबा चुखाय तंग फायो और सेवा खायै ओ सुरुंमुं का हामनाय तंगो ताव सुरुंमुं का हामनाय तंगो जाते हामिया लामा थांयाते ताबुक तो गोबांमा हामिया बाय कबुलजा हामिया मानाय फेकजांना मानाय जावै गलाय तंगजाक अमा हाय गोबांमा न तंगो अमा हाय तंयावै अमा हाय लामानि यापरि सेवै अमा हाय कैसा आश्रम काहाम जागावा फाय तंखाबा ओ लामा हामियानि याकागै माना हानि वान ज्ञान काहामनावै ज्ञान काहामनावै ने ओ जागावा सुरुंमुं काहामनावै सुरुङै तंखाबा ओ लामा हामियानि कागै माना हानि वान सुगो आशीर्वाद नावै ओंखाय ताबुक द नरक ओ जागाव जे आश्रम खाय तंमानि और जे बरक एकजन आफान तंखा ब्रो अन्य फाटार परिनानि थांनानि इनके आसु डिस्टेंस कसाल मा सिनु गुलारबा ब्रो हिमिन द थांलाय आसु डिस्टेंस कसाल मा स्कूल हमैनो थाङो ताइ आबन बागै नों र स्कूल खलायका ताइ बसाव हाय ताइ बसाव माने अरन परिमांखा अरन तंखा अरन सेबा खाय तंमाखा yang latai tam kami rok tong yang side rok gana gini rok tam yang ke para kebang man tongo don mora kami tango ayang phaise ayang kaisa school tongo ko class
5 jora angne government ni da government ni aga nini ashram no thinango taibo kusu karina ni taibo poribesh no naithok khaini ni taibo lukurok phai oro mane sikana oi poriba koi bro kus khai thana ni ama hairo ama hai ang sanmani fuarna musuguta jotono phainai ana chuba chungruthung ama haike ang jotoni thani no chuba su sana santana enga tabo je nok tong marok do han temporary mane perfect mane nok ngya mondir ro bong sogya ko enga thinango hapang ni thani wo nini message ro tamo sanamo sung ang abono taironi mongoi motairong ni mongoi ang abono sanamo sugo mondir no tai phuarei naithotokhe tisairena ni engthung tai kaisa oro luku hamkraini bagoi thinang bobishot ni bagoi school khlai rekhe chamani hostel khe rekhe chamani goro tabo je tongmani ya gulo kuno osubida ro tong tui ro current ro ba omahai thanglai su khaini ni omahai rokta tui khlai besi no সমস্যা tui ni bagoi সমস্যা মানে চৈত্র মাস রকম হংকে ছিন টইকরে গাড়ি বেসে তৈতির ফাইও সরকার সাহায্য খাইনে তৈতির ফাইটা হংকে অজরাবা তৈ বরানাই থাংপাইও এসিনি বকুয়া খুরজক মানে তৈ রানাই থাং মায়া অজরাবা তৈ হংকে তাবকে আরো কাইসা দোকান অর দোকান টঙ্গো অ দোকান গান্দার কাইসা সাপ্লাই খালাইকা গে আরো নি তৈকে তাবক নাহারাই টংমটা আচ্ছা তৈ নাহারাই অব বাই চলি টংটা না চলি বই টং হংকাই অ আশ্রমো nung je borok tui tong mani chamung nung morola biang ni manai bahai ka sari ton kha saktin chamung nung mong hangkai je nong ni tui phamana khe nong ni kisa misa tu je nong ni toi maya hangke ba o jaga ni no go baksa borok oro matai khulomoi phol nugui thango baksa hamai thango borok ashibadai kalango chubachur rei kalango dokhina amorok bai paine borok no ang charai tong amai ka si seba khairi ma tong so na amai ka si seba khai tong acha hangkai thinango tomon se nai thinango hamkrai ni bedego ba lukorok no ni paithak kok taung tong nai abon ang lukurong ni thani kobong mong kaisa tai kobok mong hani se ang je sanani muchuk mane abo kaisa koimong koinani muchugo ang lukuni thani je lukurok takbo gobang ma kalai tongkha beser bemer sini bukungbara tipra sarok sianugya botongo sinai nuknai botongo sianugya no gobang tongo kalaija borok omo haike beser bemero kalai tongya boi tini ang samani kokno oro phai baksa puito chawoi o jagawo phaikeleba hammani hani ang wan sukata phainani ongthung o bemar obo najak man oro bemar bo nayo motai ni khulumo je motai no puito chawoi motai no surinai bono phol nuknai oro ki baba goria no sim dokhai na kubun motai ro dokhai oro kubun motai bo tongo goria motai ni poila angkha moheshwar no goria hani ang lobo ge aro moheshwar bo tongo bishnu tongo lokhi tongo bajrang bali tongo herpore moheshwar ni loge parvati tongo ama parvati yang dike khe trilochon tongo onogo o mondir chikin chauke aro khe trilochon bai mahakali no lomo goro motayu porsad ro hangka boli ro kom haibo khaijak na boli bo poti bosho sal brum do khai na sal burum ya baksa borok manasi khaio ge hamai pholikhe manasi khaio ke borok manasi surong na phaike boli khlaio jini boli ni manasi khlai borok boli ro jini buk bai prasad bai manasi khaio borok ni ke prasad barok amai ke soli obo thik address hagra di obo nikuma bo jagan ka omo ngkha toisa khandal village Tuiwandal post office Tuiwandal district ngkha Sibaijala
Enggak sembai kerang bagi belai hambai neng jorar man bagi. Norong no belai ke hambai tini oma hai jorawa ana joraro phai mani bag. Mong ka mong. Ani bu mong ke phul kumari no atia. Oro ke ki neng saisong do salo goi tong ba nin loge songra ba ke do tong oro no subai tong samani. Oro komiti tongo mondir ni komiti khajak komiti rok tongo sicho rok tongo joto ni subai no mondir chole tongo. Thancha khai. Thancha khai. Mokhe shiv moheshwar baba goriya bono boni bagai boni kaya phunja khamo baba goriya kaya mokhe shiv no vishnu boni bagai boni অংশর zakha mokhe onek kusal ni sajadini chokoti samane matai khatse je borok hai bono suri oi je hai khulum ahai no phore omongkha nondi jago Omobo omatai khupro no omobo mane phimani omoke shonko bisho brahmanda hne khulumo shongkota amo pasan moke baba Vishnu moke Lokhi moke Bajrang boli omobo manmani Shonko omoke tuyoman Baba Ganesh Shiv Gori bahane Mono Ganesh sai bahane oke Baba Ganesh omoke Ama Parvati emoke Baba Trilochon Maharaja o Trilochon Maharaja tongphno Udaipur ni Shivalinga Prakat Omani Ob kha bortu kha Omo boti setu ko mani omo ko mandai phaisi borka thai phaisi omo khai mahakali omo bo bolong ne chokoi tu bo mani saja kene Okay omo moheshwar hene bonang khulumo bono goriya bono moheshwar bono shiv gorong sano baina ang bono jabai khulumka omo kaisa bolong kothumani sajagai tubai phaimani omo tubu mani chubakha mohagoro bono ano sahajyo khalayo je jaga phano samung tampro bono ano logeri tongo thiasano logere na heman sugo ge abo kaisa milipma omo to manise milik tongmani se amo motai rete no omo hai ungni thangka pathai thangka obo tabo o je sibu khoni tong hasing tong sibla wan sokhe naikhe umti haino ma tongkha Mahadeva dom chibuk birara boy tongmani haino ungni thangka boni jaga hai motai rete umti haing thangka ke abisini no o kusang matai amo pepla khata ke age tis gere abo age ke gere aroni no pepla mani abo nge sakata amo shiv hane soyong shiv se hane nge ba baksa siarok ba nge nukhle amo tuma kupurma kuno phansi gere hane ma pathor hai ma tong jakta pathor hai ma tong kintu abo no soyong gathang hane matai Baba Goriya Engkau sibuk rokla kuno tiru tong tiru man sibuk roda phaio jora sibuk phai ne dhud nungai thango soi sibuk phai na soi sibuk phaio tai sao oro logeri tongo boni logi no tongo hane sibuk gana ginin tong ta gana gini no tongo hane ne amobo o sibuk ni mari hai uni thanga motai rete engkau yang je blam narma bo sibuk phai ma jabak dari dhud bukochego abote no jora phaio lama dai tino nukha nang wasman phai nukhate bo oro nukjakte bo tongo sichero bo tongo sibukla kaisa da kabang man da phai jora slaijagai phaio kotor mano phaio mokol kotor acha ne nukjak boru no tong okay oro matai khulumnani phai nukjak boru